Feliz djasabra, bon bini. Esaki ta Beku, bo programa di kultura, di historia, tambe programa di naturalesa. Nos ta e mainta tempran tempran riba pia, meskos ku tur djasabra, tin djasabra ku bo topa un kos den kaminda ei ku bo pone ku bo no ta yega n'e ora ku bo plania, pero awe mainta aki nos a disidí ku nos ta sali un tiki mas tempran. Anto awe awe kaminda ta liber manera tur otro djasabra, pero. Di tur manera nos ta ei contento cu oyentenan tambe ta ei. Un bon bini na mi colega Gichon, Teodora. Boys, bon dia, bon dia oyentenan, oyente televidente tambe nos tin bisa, so nan ta mira nos, si nan ta mira nos. Mi ta kere awe lo bira un djasawa hopi interesante tambe manera custumber. Awe nos nos tin. Un invitado tambe den estudio, pero mi ta kere cosnan debe bira toch importante paso nos a papia di tur cosa un poco, no? Sí, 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 sí. Mi kere esta cosa bira interesante. Alaga mi por probecha tambe manda un saludo pa nos grupo Amistad Koffie Morgen di Rincon, cu nos a pasa un dia hopi placentero, djaweps ei seca nan mainta. Anto e hendenan a keda masha kontentu, mi tambe a keda masha kontentu. I e dia bai hopi hopi pret, nos a pasa hopi pret den e e dia ei, anto ya asina ke mi kier a pone un saludo pa nan tambe. Si, ke men bo pasa hopi dushi, semper ora ku un kos bai dushi bo bisa mester ripitié no? Si, pasobra bo sa dikon no, Buis e e asuntu ei e. Ya e hendenan ki ta asina amikal i ta hendenan ku ta un di nan ta boy setenta. Anto e kabisante ku ta Shon Ka, Shon Ka ta seki hasi su nobenta aña. Si mi ta kere e ta hopi fuerte aina. Gacha, Aura, Greta. Niseta, Yuchi ku Julia, laga nos mira Rony, Jenny, Sandra. Hendenan ku a pasa masha bravo. Sa ki ora ta pret, ora ku a keda bisa bon, ora ku hende, hopi hende muhé asina ta huntu ta kombersá. Semper bai manera tin bia e kombersashon ta kaba, anto E kos ya ta kuminsá. Anto máximo tres milon a bisa mester redashi. Pero na kontrarestá un bebe so nan di e no nan mester hasi redashi. Ai ai ai. Nos tin oyente kaba na yo oyente bon dia bo ta de aire. Ah bon dia mi ta trempan aki. Bon dia. Si. Awor mi ta tene chon ta bisa e fiesta a bai bon tin ku nos tin ku ripitié pero tene kuenta esaki ora bo hasi un fiesta si la bai bon si bo ripitié e no ta bai bon manera esun promé bon ok. Sigur sigur otro kos bon ta bien seki ora no semper bai nunka un kos ta bai mesun kos. Si. Ok, danki Chon. Nos tin un invitado. Invitado. Moro bon dia. Bon bini na programa. Anto, uh, nos laga bo bini invitado me introduci su meso. Eh? Sí. Moro capitán. Contamo. Estamos aquí tranquilo. Bon bini. Bo perde un manera den e Bonaire chikito aki ku e na mira unda No, bai, bai, mester, na bisa holandés, nos duik onder. No quiero bo duik boven, pero. Ni na telefon bo ta ye. No, mi ta bira ultimo, mi ta koe telefon masha. Skars, hopi skars. Mi ta koe telefon, despues mi por yama bek, pero. Ay na pensa por e telefon banda mes oh. Di kere dushi hom. Poco di ta te te su casa no bia abri porta wak ke te iba so. Ta Mi por a por a muri no. Mi por a muri bo. Anto espanta mi ora ma yema e drumi tambe den sofa ta wak televishon bon tapa. Usa no por tin cacho grandi den cura. No, ni cacho tin. Ha? No, no ni porta abri hom. Eh, asina eh? Asi porta ta chonga te paden den di. No, anyway, di tur manera bon bini, nos ta contento cu ta ahi, paso ya siempre nos ta keda bisa beco ta boy boy ta beco, anto una bes cu bo no ta den programa ya nos ta haci nos best pero tin hopi cos cu bo sa cu nos no sa. No, bo sa cu bo sa cu mi sa tambe. Ya, Mi sa cuanto son di invoerrechten cu accijns cu Esa pa den un caña cu kikimen. Mi sa cu di metal aki tampoco, mi sa cua metal ta. bai ku kua metal, mi no sa. Chon sa ku mi. Si. Pero promé ku nos di Feliciano Mor bon dia, semper ora nos senta na seka por aki nos ta kuminda pa mustra nos. Juist. I pa nada no bira problema pasobra por ta si nos no kuminda por ta por bin un. Kon por laga so ta tur tur ta problema. Awe nan a bira krepsh hoy en dia. Nan a bira krepsh. Ya, un poco chikitu. Gaya ministro un banda hende asina ki. Você que ta prete ya un tópico interesante. Ora mi a drenta mi a topa pa foi ku Bellísima. Un un mata ku nan a importá ku a bira un problema pasobra e ta un hooker plant. Nan ta bisa e ta subi otro mata e por mata nan. Pero bo sa ke flornan ku bo kome nan no? Sí no? Ano ta dushi e ros manera nan ta. No, koke no. Laga mi bisa bo no. Nos mes no ta apreciá nos kosnan. Dos aña pasá ta tin un señor akinan di Hulanda, e ta yama Helmi Smulders. El a bin eksperimentá kiko bo kome, kiko bo no por kome den nos den nos naturalesa. Bo esaki ta importá, e no ta endémiko. E ta us'é. Bo por kome, no por kome kiko me kome. Sa kuantu inkubasi periodo ta? Periodo di inkubashon. Dieskuater dia nei. Pero bo por kome flor aki. E ta pone riba riba salada. Bo por kome flor di flamboyan. Bo por kome flor di tamarein. Bo por kome ne. Sa esei no kome hopi na mucha. Si, bo kome ne anto nos no ta apresiá ku nan aki. Hopi mas kos, hopi mas kos. E tin e ta na Kòrsou. E ta organisá un komento, por ehèmpel, bo pidié bai den kunuku, laga nos wak kunuku kunuku chon, si chon tin galiña, nan ta usa e galiña ei, kabritu, i anto mi ta kere ku nos mester bira un tiki inovativo, kreativo. Bo kono boso konosé tòg loke nan ta yama banani ref? Òf nan ta yama tambe kama di piskadó, Frans Boy ta yama asina, otro hende ta yama bembe di laman. E koe ta bo kome, bo kome, bo por keda dushi, ta prepar'é den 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 kuminda, ma kome koe so la invitá mi, e ta na Boneiru invitá mi pa bin purba kuminda pero ku ingredientenan boneriano, ta di otro banda, mi bai kuné ku su e ta tin un kòki ku otro asistente nos a bai den mondi un ruta masha konosí ruta di Soyla. Kaninan tuma siña tambe ku ta un bushirumbu ku por tira den kuminda tin tin mas di matanan ku nos ta topa einan nos a eksperimentá tambe kalabarí ta un nòmber ku a kai hopi bia den nos kòmbersashon kalabarí nan ta usa e palu di kalabarí pa kushiná kuné pasobra tin un aroma i tur pero. E e blachinan di kalabarí nan pasa e laurierblad anto el a bai ku nan wak pasobra e ta holi dushi tambe el a bai pa purba ku ya por ta e ta un kos bo wou manera mi kere ta bon pa nos apresiá nos apresiá osea no yega zundra zundra strañero ku kiko e señora hulandes. Ku ta hurista e ta ta, anto el a leu mai tur e kos ei bai hasi e kos aki, kushiná, pero ku ingredientenan lokal. Tambe ta e kos hopi bo sa hopi di apresiá, hopi bia nos mes hende no ta no ta hasi kos aki, no ta no ta inová, no ta eksperimentá, pero ta hasié. I di kualke hende ku ke Drecha nan salada na un manera usa decor'é un tiki pone con nan gente bo ta come nan. Bellísima ta tambe ta bon cu por usa pero e cos ta hopi bia dor cu bo no sa. No no sa no sa no sa discuti no ta papia no pero. Pero e cos a bay a bay poco poco lo desaroya bay bay perde paso nos grandinan tabata hacié. Esaki esaki mi sa. O no cu excepcion di esaki la mi bisa cushina cu bo cosnan di tera cosnan di cura hende grandinan tabata hacié nos a lanta tambe un parti den dje caminda nos a disfruta dje esey tambe pero cu tempo ta sali cos nobo E nos bisa, ah, ah, bo ta kere mi para perde tempo ku ku wea riba tres piedra, ta nan saka stof di di korosin ku ta dal na kandela un bes, kosnan. Asina e kos ta keda kana subi bai esun ta pèrdè. Pero si palu ta smak mihó seguramente bisa. Claro, pasobra e tin su tempu pa e hasi e trabou. Ta asina tambe, so mi a komprendé tambe por ehèmpel Franse bloem, Franse bloem ta un kos venenoso mi a komprendé. Wèl, mi a komprendé ta tin un tempu un hende a kita un pida dje kos i kere ta stòki, e venená su kurpa. Ta kos manera esaki ke me beisima beisima ta strangula tur mata den kura su yena kura ta maribomba ku sa traha neshi den dje. Bo mester bo mester purba saka bondat for di maldat ku bo ta usa purba hasi no. Pero mi ke men mi ke men si ta asina konosí ku esei ta bo por kome bo por hasi uso di dje den kuminda kuné. Ke men lo mester sobra ni un bes ma riba kura y ni un ma awor. Esaki esaki opinion no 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 pone no sa ku kome ke men di awor ki ma e sa no vi e señora direct pero serka Michelle da Costa Gomez ku ta un otro hende na Kòrsou ku ta skibi den Antilliaans Dagblad anto el a skibi di dje un bia anto el a kumsa purbe pero e señora flor di flamboyan bo ta dekor'é bo ta kome hunto ku bo salada masha normal bo no ta muri. Manera e flor di pampuna tambe. Sí, e chines, e chines também, chines para di clínica di Dr. Bernabele. Nan no ta usa, nan no te, te flor nan ta usa. Sí, sí. para papia que señor un biaha di, di come flor ta bon, sa que como nan ta prepare, pero wak nos tin nos cosnan, nos tin nos cosnan. Bo mester cuidadoso sí, pasobra de un ta Por ehempel, tomati. Tomati, tomati ta bon, pero e mata di tomati e ta, e ta venenoso. Of sa con grado di venenoso ta, pero e ta, e ta venenoso. Bo mester ta cauteloso si. Pero den mundo tin hopi cos, tin kraina. Kraina. Mi recorda mi a trece kraina pa mi bisiña Bubui. El a planta nan ta plama no pa bou di su sa ku chonsa tin e huki bou ta masha pa kraina tin ta kraina ku mi trese for di den Colombia pe tin hopi si tin hopi mas kos e aroma pero mi tin wak si pa manera fruta di manzanilla nan ki bon bo yega ku e kome no no pase apel dam grandi si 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 ma kome ku bia un persona yega kome kos asi si E ta bira malu. Robby no, Robby, mi amigo Robby de Jong. Tambe? Sí, e koe sali korant tur e tempo mi ta kòrda. El a bai kore mi sa, mi sa la mira e punta un fruta. El a kota bata, kota breaking news e tempo. Amo come manzanilla anda anda bari guaramo ne, ei bar bien hopi no. Sí. Pero pero ta ta kosnan Ta kosnan ku si bo trese nan dilanti por ta un hende ta bay eksperimenta ku nan awor aki por ta saka un sistema nobo awor aki ku bo por hasi uso di dje. Entonces nos ta skapa for di tur e ramamentu di kos ku ta strangula yena tur kaminda bay. Awor banana i ref kuantu tin na kostanan di Boneiru? Kosta di Boneiru ta yen yen di banana i ref. Bo por bo por hasi hopi kos pero bo mester. Mester keda papia diskutí zundra hende ku ku nan sa hasi busca tempu pa ku nan aki. Oyente, oyente bon dia, bon bini. Moro bon dia tur den estudio ei presente. Mi ta kier a puntra boy kon bo mira e kuenta di renoba e himno di Bonaire? Mi ke tene un pida esei. Di sali fo'i e asuntu di. Ya, pakiko, pakiko no renobá himno di Boneiru? No a renob'é. Oh? No a renob'é. No, no, kant'é no, no, renobá bo por renobá, wak. E na papia, e na kos, pa kuminsá bo no por kambia e himno di Boneiru. Ku e ta mará den un dekreto di diesun ora diesdos di yüni di aña diecinuebe ochenta i un. Promé ku e dekreto e ta basá riba e echo ku a bin un kambio chikí den dje. Si ku mi ta tin konfiando den Dios o ta sperando den Dios, ainda no a kambia un par di kos. Anto a bin ku un himno e ora ei ku pa kasualidat ami sa ku ningun hende, ami no ta enbolbí den e kos aki no, laga mi kuminsá na splika. Mi ta enbolbí mi ta bisa, mi ta mi por splika si un ròl chikitu ku mi a dje. Wak, pa kuminsá ta kuarenta aña. E aña aki, si bo konta bon, ku a ofisialisá e himno di Boneiru. Hopi hende ta hende ta papia borotá, pero niun hende ta mishi ke kos ei. No ta interesá nan, ta bai pa e diskushon zundra, bo sa. Nan, si bo puntra nan ken a traha e teksto. Sa ken a traha e melodia? Ni sa. Si nan por kanta e himno. Abo por kanta e himno kompleto, Buis? Abo por kant'é kompleto, Chon? Feliciano, bo por kant'é kompleto? No komprendé? Ami no por kant'é kompleto. Mi ta kanta e promé kuplet. E kos ei nos ta diskutí riba dje. Ta diskutí riba riba e ta e diskushon. Mi punto ta nan ta bin ku un vershon nobo grabashon. Anto ta no ta kocha awoki. Mi ta bo ta kòrda Rudy Bedacht antes a bai te Panama mi segun mi pa a yega na un areglo ami sa di muzik tur. Pero mi sa di historia si, mi sa ki kos a pasa. No ta tin niun diskushon riba e kos. A lo largo e nan no a yega na grabashon. Of el a graba, mi ta nan a graba un vershon instrumental segun mi e tempu ei. Anto ami ta mi tin hopi apresio pa e himno ku As Cantandi a graba. El a sirbi nos hopi tempu, pero tempu ta kambia. Hasta instrumental e tabata himno di Antillas. Korekto. Sí. Bo komprendé nan a As Cantandi a grab'é, mester apresiá echo ei. E nan a grab'é tambe na un disco no ku e kas di Kachi Grande riba dje riba e front page. Anto bon a bin anto tempu ta kambia bo ke bin ku himno presentá mas moderno. Anto pakiko no? Pakiko no? Laga mi splika e mi enbolbimiento den e kos ke mi nan mi no ta den asuntu di di asuntu. Nan a bin serka mi e meneer Ito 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 Martes a bin serka mi dos tres bia. Pa buska hustamente informashon tokante e himno. A splik'é di e dekreto ku tin di ku un por ku un por kambia e sa tambe ku un por kambia e teksto e ta un ordenansa insular tin no. Konseho Insular a aprobá e kos ei. En konekshon mi ta kòrda ku introdukshon tambe di dia di bandera. E promé dia di bandera no tabata seis di sèptèmber, tabata dia sinku di desèmber, dia di statüt. 1981 e persona ku a pusha e kos aki tabata Humphrey Wout ku tabata diputado e tempu ei. Anto dia di te hasta Dominguel Buzem sa ku boso tin un kantika dediká na e dia ei, dia di sinku di desèmber bo sa asina. Despues a kambia e fecha di selebrashon di Dia di Boneiru pa seis di sèptèmber. El a sosodé riba proposishon di Frans Booi ku tabata hefe di Departamento di Kultura i Edukashon. Ami tin personalmente problema ku e fecha, pasobra e fecha no tin un no tin un base pa bo bisa wak si ta deskubrimentu loke nan ta bisa òf yegada di spañolnan ami ta ku ta un fecha un fecha ku mester bai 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 mar'é na bo dia ofisial anto Deskubrimentu òf enkuentro? No ami bisa bo yegada di europeo. Na skolnan si nos siña skolnan. Siña nos di descubrimiento. Ken a descubri Boneiru? Mundo? No, e prome, e prome hendenan ku a yega kina. Te di una nan a bin. Foi Zuid sigur. Bo si profundisá den nos historia. Si nan a bin, pero en todo caso yegada di europeo. Ami ta mi ta di rekuerdo ku fecha di seis september so mi ta kere mi ta kòrda pastor Noyen a bin ku un fecha hopi mas balido anto el a bis'é tambe Noyen no ta hende ku ta duna su opinion fásil el a bin ku un fecha di ora ku un grupo di indjan aki na Boneiru a rebeldiá kontra kontra hulandesnan pasobra nan no ta katibu pero nan tabata hasi loke nan ta yama herendiensten pa pa gobierno anto ya ta tin un desakuerdo nan a bai den welga ami tabata meskos ku Noyen pa e fecha pero en todo kaso seis september ta ei e kambio di himno mi ta mira algu un proseso normal e ta Aruba hasié Kòrsou hasié rònt mundu hasié ami ta mira problema ku esei bo por diskutí riba e montante ami no sa kiko koe ta kosta ami no sa ken mi ta pa bisa ken ta kosta pero pa bin bèk e meneer Martes aki ito a binse ku mi un bia dos bia mi ta kere el a splika mi e idea. Ami a duna mi opinion, mi di kuné ta bon si pa ora ku Ta bai trese un vershon nobo di e himno ei enbolbí artistanan lokal. E por mester por konfirmá esei. Mi di kuné mi a pensa riba manera esun di Kòrsou ta. Bo ta mira diferente artista lokal ta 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 profilá algu. Esei ta mi opinion. Mi ta mi ta mi ta mira e problema ku esei e suma ya manera mi ta bolbe ami no sa ami sa si ku e tipo di kos aki ta kosta sèn. Bo ta yega bo ta yega graba. Un kos si e ta mi opinion personal ku si bo skohe mi pa artista kantante den e himno ei ami no mi sa ken otro hende ta hasi ami no hasi por nada ami ta konsider'é un honor un honor grandi pa mi bos Ta den e himno ei. Pero awendia tur kos ta sè no. Pero mi no kere ku ta e kantantenan lo bai gana sè, mi no sa. No, no, ami ta bisa ken mi opinion ta. Mi ta kere bastante e sè lo ta bai den e musikonan, produkshon total i ademas segun mi tin entendi ta unikamente pa e himno tin un algu mas aserka no. Henter un organisashon rond e kos ei. No, tin un proyekto esei ami no ta sa. Mi a sugerí nan si, mi ta kòrda i to pa traha un por traha un dokumental, un mini dokumental kesei. Anto mi a instruí nan, mi di ku nan, boso mester papia ku Harry Torey, Yeta, Yeta mi sa ku nan a papia kuné, mi sa Harry tambe. Su, Felix, hendenan ku ta den e ars kantando e tempu ei, bo sa duna nan e honor tambe pa a krea un himno ku nos a usa hopi aña largu. Komo mi sa si mi a sugerí nan, mi ta kere ku nan hasié tambe pasobra nan a entrevistá mi tambe un pida pa e mini dokumental aki den e studio di Transmundial. Anto ora mi ta tei nan ayeta a yega. Mi sa mas ken nan a entrevistá aki, mi no ta envolví den e, mi ta un conseho mi a duna nan riba e parti. Nan a puntra mi cierto cos, ma mi a bisa nan nomber di Frans Boy tambe, mi sa cu nan a logra hañ'é. Entonces esei ta mi envolvimento riba esei, mi tin nada di haber cu, mi ta gana ni un, mi ta gana ni un cent ki cos ke men. Oyente, pregunta, oyente, bon dia, bon bini. Moro, bon dia tur hende den studio, ta mi mes. Lo, loke ku mi ke puntra ta no, men, meneer Antoine, ta papiamentu nos ta papia. Un ta, un ta, un ta kambia no mi ke men kuenti kambia e, e, e himno, pero mi dice pakiko ta renob'é? En ta bon manera e ta hasi'e, òf ta negoshinan ke hasi ku e himno di Boneiru? Pasa un dushi dia. Nan hende bo ta kambia. Tur kos bo ta Di komo bo kambia un kos? Ora bo tin un outo bo no kambia. Si bo tin un flus. Ku bo ta e korant bo ta bo ta mira ku e vos di Boneiru manera di Charles Sibé no ta bon bo ke kambia un dia pa bos di Boneiru por. Ta ta bo di kon por cambi'é? Ami no sa kin por Ok, dan bai biba bai ku Pero aki no tin ni e cambio ei. No, pero bai ku ai meneer no. Simplemente un otro un cantante tambe ta cant'é. Si, ami laga e meneer bai kushiná riba tres pia di fogon to no. E mester a cambia bai gas of e cambia kiko. Ke men ami ta direct den kuné. Ke men bo ta bo ta bisa ku Simplemente un otro cantante tambe ke cant'é. Punto. Juist, claro. Ke men di kon a por. Ami sa. Anto nan ta traha esun ei, un, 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 e grupo di cantante ei te canta, pero si mas olo Calixto ke cant'é, e tambe ta cant'é i grab'é, anto si ami te version ei mi ke usa, mi ta us'é. Punto. Anto, wak, no ene no a bisa esei sigun mi. Mi, mi, ami no sigui discusion ei. Nan a yama mi un emisora di radio, yama mi, yama mi, tin tempo pa discusion ei, pasobra discuti. Ku ku otro hende. Ami ta direct den ku nan hoy bo sa. Anto ya tin un momento ta 40 aña por ta por wak aki dies aña tambe 40 aña ku nos himno ta ofisial. E ta existi na aña seis kuater segun mi kaba. E kompositor di e himno ta Tony Palm di e famia konosí di Palm na Kòrsou. Anto e outor di e teksto ta Hubert Leo Poy, un boneriano, un boneriano ku a bira grandi na Aruba ku a traha teksto tambe pa un di e kupletnan den e himno di Aruba. Ke men laga nos, si nos a diskutí, laga nos diskutí tòg si mi ta kere na un nivel. Sa ki boso ta pensa? Sí, ma hopi di e e e diskushon mi riba ta bai tantu den direkshon ku bo ta bai bo ta bai bo di esèn paso si bo ta skucha bon e ta pone ku ta negoshi anto Bon, si e manera si e mester por kobra di esèn mas tantu mi ta sinti ku e diskushon ta drai kada biaha ta bin e 44 mil, 44 mil, 44 mil ya nan ta manera ta esei ta e kos. Den e kuenta di sèn no. Sí. Gobierno no ta un empresa. Ja. E sèn t'ei. Bon? E sèn ken ta? E sèn, e ta un empresa, pero e sèn ta t'ei. E sèn ei no por wòrdu wardá, ta ko'i loko pa bo bai spar sèn di gobierno. Anto den e tempu aki ta nèt un bon chèns pa pa tur e hendenan ku no a gana sèn, no por a gana niun sèn, pa nan a usa e sèn ei pa duna e hendenan aki pa nan, ami no mira nada malo den e cuestion. Sí, ami, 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 ami no problema ku sèn, ami ariba e montante mi so, ami no, Pero e sèn di gobièrnu bo no por, bo no por spar sèn di gobièrnu. Kuantu beta su, kuantu beta sosodé fin di aña nan ta bisa ku a sobra sèn. Sí, pero. Sí, dus bo no mag sèn ku ta destiná pa un kos di gobièrnu, bo no mag. Di spar e sèn ei. Bo tin ku us'é pa e ekonomia por drai. Sí, pero ta un sèn tambe poné pa kultura, no? E tabata pa kultura, us'é pa kultura. Ta klaro. Kiko tin di mas kultura ku ta e himno i e bandera di un pueblo? Patriotismo. Sí, awor mi ke men. Himno, eskudo, bandera, no ta kosnan Sagrado, kosnan ku ta yuda forma bo identidat, bo idioma. Bo sa. Yen di kos ku tin pa diskutí, señores. Sí, ami ta komprendé bo sa. Yen di kos ku tin pa diskutí. E lokura di Covid. Mi ta mira niun hende diskutí di e abuso ku ta hasi ku e kuenta di Covid. Di abusá ku ta abusá di hende, saka sèks. Esei sí. Saca sèn pa loco cu ne cuenta di covid. Esai niun hende ta niun hende ta abri boca riba dje. E cobra pa haci test of no. Sigur no, no cualke no cualke montante. Montantenan djaki te aya abusa di hende. Esai no ta lanta discusion riba dje. Anto e sèn ei si no ta sèn di gobierno, ta di hende ta saca e sèn ei. Sí. Awo, juist esei tambe ta e kos over di sèn. Si diputado tambe a splika, no? Diputado a splika. Splika. Dikon diputado Ta tambe un klaku ku tin. E monta e sèn, bo tin ku us'é pa e meta ei. Un ta asina ku ya ban tapa buraki kiko ki ban sera kiko ki ya. Ya ta esei. Anto ora ora di paga consultant nan hopi sèn, e ora si nan reklamá. Nan ta nan ta. Pero. Bo sa, bo sa ki mi ta mi ta haña hopi jammer e e e hecho ku ta kue Si, e papia. E si, e e No, hecho cambia mi busca un sandwich bon Feliciano. Bo sa, bo sa e kos ku mi ta haña hopi mas jammer ta nos no ta kue Nos no ta papia nada riba e issue. Nos a cuminsa yena yen cos cu tin te maka ke cos ey den dje. Ke ta duna ta parti pa compinchi, ta parti pa ken, pa sisto. Bo no sa con henter e historia cuminsa te ke la yega dje leu aki. A cuminsa bente un be, ah ta compinchi ta hende djafo cu kico te tur hende te gosa dje sèn cu ta. Mi ke men, caramba, tuma un tiki Boneiru no tempo me conoce busca, basi busca e issue no. Basi un cosa Boneiru ten, mi tin 45 aña den e koki, no? 46 aña mi tin asi den den e koki, den e koki prensa nan aki. Bo sa, basi ki nan ku tur loke bo keda sin hasi ta malu. Loke bo hasi Tambe. tambe ta malu. Sí. Como ta asina Boneiru ta. Sí. Pero no Kere, no oh no, Boneiru so, Feliciano, no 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 Boneiru papia, so. pero tur loke bo hasi ta malu. Te Loke isla. lo bo keda sin, bo sa. Te isla di mas straño di universo. No, ta tin un polis akinan, un polis Han Jan Klomp, el a el a skirbi un un serie di artíkulo den e korant Ñapa, anto el a yama e e lugarnan aki Strange People. On a crazy island of in a crazy harbor. Ke men hende straño bo ta topa ku ne. Bo sa kon ta den trabou mi ta hasi aki no bo sa kuantu kos mi a topa kuantu kos bo a mira bo bisa no e kos ha bo no kon ta posibel Un un kos tambe mi a skucha lo buis mi so mi sa hari mi so mi bisa. Un hende ta reclama of a trece ponencia dilanti, a a scoge net awo cu IPCO e parlament e con bisa e IPCO parlamentarionan nan organisacion na Bonaire na momento aki a scoge net awo pa drecha caminda. Mi ke bende caramba, mi ke bende mi ke bende ta fe dos tres aña pasá ta cuanto aña pasá a scoge net e fecha aki pa cuminsa pa cuminsa. Me keda straño cu nan no a warda un tiki mas eleccion yega. Bo ta comprende? Mi ke bende. Ora bo hacié, bo ke haci haci no no ta bon, si derecho camino. Ora bo cuminsa derecho taba de Un hende ta bisa a a cuminsa alivia sikiera e camindanan hopi malo a cuminsa alivia dan un tiki. Awor ta bisa, completo mester hacié. Otro ta grita de banda, hombre, te recorda, tin yen koki. Pero bo por cuminsa para otro camino. Bo sa, bo sa loke ta, ta mi preocupacion, bo sa, mi preocupacion mas, pero bo sa loke ta hala mi atencion ta cu pianan cu ta borotai, ta contra. Mi ta mira un aporte cu nan ta duna na e lugar aki. Exactamente. Bo, mi no ta mira e boys. Bo pidi, bo pidi nan haci un cos boluntario, Ayera no, ayera ta un dia hopi interesante. Mi a Tin un campamento militar, un museo na aire liber na Tanki Maraca. Bonai ta lucha cune, bo sa tin pa ramanan ta crece cu Anto mi tin hopi contacto cu e militarnan cu ta bin cada bes ta anda haci obranan pa comunidad. Anto mi a yega den contacto nan puntra nan cu si nan por bay drecha lugar. No, pero tende aki e guy sergeant mayor ta ta di lag bak nos a cana rond el a el a bisa ma. Ja, oyente, oyente bon dia, bo ta den aire. Bon dia y un feliz djasabra. Boy, hende ki no por discuti cuanto nos ke riba e asunto ay, bo me conoce aki nos ta yama Boneiru. Tin hopi hende no ta komprendé e asuntu aki, anto segun mi a skucha ni deputado Nina de Heyer bon bon kiko el a splika. El a splika e kosnan bon bon manera e ta i ami a komprendé pero tin hopi hende no ta komprendé e kosnan aki. Awor ta dependé tambe ta kua di mi partidonan ta na mando. Anto por ta e kritikanan a bini. Por ta si ta otro partidonan tabata mando, lo a bin kritika di otro hende di otro partido. I ta asina e koki ta. Ta Boneiru nos ta aki. Bon, danki i Danki. pasa No, un dushi weekend. Bon. un ta un ta cuestion nan no ta comprende. Ami ta kere tin hopi nan no kier comprende. Nan no kier comprende, nan ke perde cara pasobra ta un hende lansa un critica. Anto ora bo kontra e hende nan ta bai den defensa bo sa bin ku tur sorti tur sorti argumento pero bin bek riba e e e luga ora mi a yega meneer einan mi a kana rònt e ruta kuné mi di esaki ta bou e di koki na Boneiru no tin niun hende ku por bai ku un skèr ku un machete. Snoei e mata nai. Nos aki no, nos aki ta ho, nos a trabou bruto nos a hasi. Nos a bai kai Bonaire riba mi sa kuantu shen sako di potgrond e ti. Na hasi kiko, na ko chikina aki ta kopa no e amo tin rason. Ku bergwensa mi mester aseptá ke bo ta kere ku bo no por hende na Boneiru. Tur e bonerianonan ta grita kuenta kiko kiko kunei. Ku mi bisa nan ba mañan mas snoeia ku nan. Anto bo ta wak kuantu ta bin. Bo sa ken ta bin? Makamba. Makamba. Bai buska boluntario pa fui ku bo. Chon sa. Pone ku nan riba den korant lokal. Pone nan riba Facebook. Ken ta bin? Ken ta dje nos biblioteka? Wak e biblioteka. Ken a dje? Makamba. Makamba. Ha? Na unda nos bonerianonan ta grita asina duro a keda? Ami ta kana. Ami por bis'é paso. Sí, ami ta kana trempan banda di beach nan ku kos nan, bo ta haña un. Playa. Sí, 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 playa nan ahí, bo ta haña, danki fe. Pero ta un hende, ta un hende, ta un hende. Beach ta otro. Ta un hende ku no ta djaki. Ta kana ku saku riba su lomba. Sí, bo ta kòrda e zuster partera Jo. Jacobs? Sí, tante Jo. Sí, bo kòrda ku e señora ta kana tur mainta ku su saku piki. Bote limonada, bote ku nos boneriano aki a benta i bou. O no? Feliciano ta kord'é? Pa bo e ta biba. Tur dia. Anto e ta ke pa hende, e ta ke saka su potret un biaha ke skondí ma saka su potret pa bin mustra e bondat. Anto nos mester segun ami, pero ke mi tabata bisa kambia mentalidat. Osea no keda den. Ami ta hasta ta proponé kada biaha ku mi topa un hende ta hasi sierto ku nan mi bisa. Sikiera rondó i bo kurá di bo kas, maske ta un meter pafó i bo kurá i kas. Tene limpi, anto si tur hende hasié tiki tiki e lugá kompleto ta bira limpi. Pero no saka fe bo kurá tira ei fora. Anto bo sak'é fe bo kurá tira ei dilanti bo kas. Sí, anto a mi ta ni bo bia mi ta topa hendenan riba ku ta hasi algu pa komunidat. Nan ta machiká un sement, sera un buraku, mi ta kòrda bubu, bo su bisiña bubu Tilman. E yu di Jo. Ah, sí, sí. Un be ta biba den sabana einan. Rama ta stroba salida. Tin bisa riba trafik. Ah, un me yega ku esun machete kita koi. Bo komprende? Sí. Pero Sí, mi tambe ta hasi varios biaha bani bani mi kas. Sí, no dikon no. Mi ta sali kita e kosnan kaminda mi ta mira ku kosnan ta krese bin riba e parti di acera ku hende mester kana. Pasobra e shofer ku ta bin trae e ta bin ta tene kuenta ku por ta ora hende yega kaminda ku tin kos riba e e hende ta bin baha shofer na por dal e office no ta kore bai esaki Varios bia mi ta sali di ah tin bia mi kasa ta bisa mi si paden ku rato tin yen kos tambe. Pero bo sa Paden ku rato tin yen kos bo ta hasi bo ta mira su paden. Tokante e himno mi ta mi ta no era papia di esaki pero dikon awor aki una bes ku ta 40 aña dikon no duna rekonosementu na e hòmber ku a traha e teksto ku ta Leo Hubert Booi na Aruba. Ku no ta su isla natal e tin un kaya. Si como Stadionweg, Stadion na cambia si kaya Leo Booi. Mi amo ku asina reconocimiento. Anto na Boneiru mes el a traha teksto di nos himno. Niun reconocimiento pa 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 e meneer ei. Tur hende ta discuti ora aki. Pero ami tin un pregunta, e himno a keda ofishal Despues di dies dies dies. Esei esei bo si puntra un hurista. Ami si ku mi tin a si pasobra bo tin e wegen verordening tur e kon ei e lei di trafiko kon ei. Despues ki nan a kambia nan bin ku kosnan nobo den dje ku far di seguridat. Ami ta kere lei ta keda nan ta keda si si ku mi si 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 nan ta keda si ku mi si. Feliciano ta bin un pregunta. Hurista huridiko. Si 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 oyente bon dia bo ta den aire. Bon dia señores, ta cu Amerland. Bon dia señor Amerland. Con ta cu bosnan? Bon. Tende awor e no ta completamente rabia pasobra nan a bisa cu no tin un boneriano of tin un hende cu ta corta mata of canta e caminda cu eseinan. Ami cu mi señora no nos a corta hopi be, ta Monseñor van Eps e caminda ta ta bay Sorobon te pariba ya caminda ora bo sali fey e Konti ke ame luga e hotel no? Sí. Al ne tei kruising ei. Aha. Nos a korte na mata no hasta kima ma kima reis kan di kaminda pasobra ta algun peligroso riba e tei kruising. Sí. Den mi pick up mi tin sker ku un machete chikí. Ma korta hopi mata riba krusada kaminda mi ta kore. Sí. Pero e persona bisa ku no tin un boneriano of no hende ta korta mata, bis'é e bisa kaba pasá. Mi a seli pa no hende duna mi. Un elogio. Un señora duna un bote limonada un be mi ta corta. Un boneriano tambe. Wel cu nan papia cos nan busca pa sa. Ami ta keda mal contento pasobra mi haci hopi durante mi ta polis no polis mas. Masha danki. Hopi bon. Nos no bisa un boneriano ta haci asina, ma ta hasta duna un ehempel. Meneer Amelan duna un ehempel di bubu, mi a menciona su nomber, tilmando cu a corta. Na e tin mas hende, mi ta corda cu famia Felida por ehempel dilanti nan cas na e montaña tin ta un buraco nan ta traha machica cement pa sheri en dje. E tin mas hende ta ta haci esey. Mi no nos no a bisa cu ningun boneriano no ta hacié. Esey Ay sigur pero no. e asunto di ki yama aki di himno nos ta traha drenta den otro un asunto aki mi ta kere cu Mi sa ku awe ta un bon dia pa nos papia di e kos ei, Feliciano. Di kua? E himno ku nos a drenta djen dje. No, ta un pregunta. No, ta un pregunta bien nos mi ta kere mester kontest'é. Pero, pero ya, ami ta si, ami no ta kompletamente di akuerdo ora nos papia ta na Boneiru so kos ta pasa asina aki. Pasobra ami ta kere tur kaminda. Dor ku nos ta biba na Boneiru nos ta mira esina, pero si nos ta skucha notisia, nos ta lesa korant na Kòrsou òf na Aruba un ta diferente. Dus e kuenta ku ta na Boneiru so e sort di lokuranan ki ta pasa. Anto e ora ei nos ta hunga siego òf surdu pasobra ta tur dia nos ta haña notisia, nos ta mira notisia. E ta pasa sin mas tantu riba islanan. I, Pasobra pero, islanan pero. tin e e pueblo di e isleñonan tin e idea ku nan ta mundo. Awel, pero Nan ta si, nan si. ta un mundo. Sí, o sea, Toncho Nicolás y mi un tempo que tenía partido pan, y digo, sano, y no quiere Boneiru, acabo de explicar Boneiru. Y dije, mira, tinsano, Lo mas chato un par di avion y ben aki Hulanda, Europa, na la na nan biaha rond Europa. E ta asina, e ta asina. E ta kòrda ton, semper toncho pero hopi hopi konosí pa e ekspreshon ku el a hasi, hopi bon. Pero pero bo sa tòg bo tin ku saka e un parti positivo di henter e asuntu ku tur hopi hende ta bisa negativo. Ami ta kere mester papia tòg e kosnan ke mester bin dilanti mester pasa pa bo sa ku nan ta eksistí anto Pa drecha, pa drecha. Pasobra ami ta kere ta solamente ora tin kada hende trese nan punto di bista dilanti e kos ta drecha. Pasobra tin bia den su mes e hende mes den su mes e ta bai despues di bisa oh conchale e hende tin rason. Pero e ta bai bisa bo pero ta drecha. E pida ku ta drecha ei pa tiki ke ta. E ta drecha. Anto mi ta bisa, duna Boneiru por fabor e chèns pa desaroyá. Pasobra tur hende ta desaroyá. Komo bo hasi bo kuenta, bo a nase, bo keda chikitu, bo a desaroyá bin bo a bira grandi. Wèl, duna Boneiru e chèns por fabor di desaroyá. Anto duna hóbennan oportunidat. No sa papia ku ni hóben, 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 hubentut. Un hopi ta hasi un kos. No, bo, mi ke men. Mi ke ta baha riba dje, dje, dje style i, no, mi ta, mi ke men, well, ene, ene, nos ke bai, nos bai. Si, si, si mi dan e ke sèn ta karu, a veces e, e prijsnan ta haltu, buska informashon kon e, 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 e promedio ta anto. Ka tu laga nan splika nos Bo tin un bista, no. Si, bo por Pero mi ta kere nan lo bin ku un relato finansiero. Ay, ma mi ke men. Pero ya ta asina ei. Ma lo lo bo lo bo un diskushon ku sin final esaki ta. Si bo kai bo ta drai den e sirkulo visioso ki bo ta sali fi dje pasobra kada bia lo bo haña un otro hende ku ta bin ku e otro idea. Semper e kos ku ta hende a haña ku e ta malu òf e ta robes. Nan ta laga keda den su kabes. Nan ta bai sak'é. E negativo e bon por kit'é. Bon ta bai bon ta bai kit'é. Tur hende sabi no. Lo ke bo mester hasi. Ta yen experto sali for di cueva. Sí, pero bo pone nan riba e lugar, caminda nan tin hasi cambio y nan tei. Sí, pero esei ta, esei ta ku tur kos. Tur kos ora ku tin algo, e por ta riba deporte o riba loke sea, bo ta haña hende ku ta. E mesun persona. Sí, hopi bia bo ta haña ku e hende ta bin ku idea ku komo si fuera e ta dominá e materia, anto ora bo bai. Wak, ya, e hende no, no, e ta dominá e materia, pero te ta hasi como si fuera e sa mihó ku hende, ta asina ke mester ta. Pero un bia mas mi ta ripití, si nos ta papia di na Boneiru, no ta na Boneiru so. Na Boneiru so, ami konstantemente mi ta Mi ta bisa wel, na Boneiru tin kos ta pasa, pero ya mi tambe biba poi pafoi Boneiru, mi a biba na Kòrsou, mi a biba na Hulanda, dus n ta n ta n ta na Boneiru Loke sa ta kos hasi ta pasa. bunito ta e echo ku nan ta ku den ku den henter e proseso aki nan ta duna honor i merito na esnan ku E tempo ya, mi kere 40 aña pasá tambe mas o menos, a hasi e grabashon di e himno di Boneiru ku ta Ars Cantandi. Sí. Nos mester i Pero den. tampo di nan no a duna merito na e kompositor. No, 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 tam, no, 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 ka kaya ku su nomber, pero e ora nan a bisa kame i to mi a splika nan tambe, anto nan ta bai e kompositor Tony Palm, pero Hubert Boy, Hubert a traha e teksto. Di Tony Palm mi no tin mas informashon, pero di Hubert nos tin grabashon. Check bo microfoon si ta yena e ta so ta trae wak microfoon. No, no, ta bo puntra no. No, na ma splika nan ku nos tin grabashon di Hubert. Hubert Boy, Leo. Kaminda Leo ta ami ku Ivan a grab'é na Aruba hopi bia, pero tin unu kaminda e ta papia hustamente riba e himno. Kon el a yega na traha e himno, anto el a toka un pida tambe riba piano, tur e kos den e imagennan ei. Boso ta liber pa usa, anto nan a keda pa pasa buska nan tambe pa pone den den e ta den dje. I e nan di Ars Cantandi, nan a buska un par di hende pa entrevistá, a referí nan tambe na Frans Boy. Nan papia ku Frans Boy un par di dia pasá, dia di entiero di Jopie Abraham, pero e nan no a kontakta ainda kuné. Pero mi ta kere ku esei tambe ta un kos bon ku nan ta inkluí den e proyekto. Sí. No, pero Ito Martes a splika esei, no sa, no sa wak esun, hende nan ka mira splikashon di diputado, nan lo mester a mira esun di Ito Martes tambe. Kaminda e tambe a splika e loke ku bo ta menshoná ei i ku ku el a aserká bo. El a aserká bo. I ku parse. A mi sa no a di montante si nada. Si no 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 e papia di montante no papia di montante pero parse bo ta ta entusiasmá kuné e idea ku mesora bo a kuminsá mustra esaki loke nan ku nan por usa. Awor bon por ta hende nan ka mira kon tur esei nan ta interpreta kon ah. Nan ta mira ni tende nan. Ya anto hopi bia ora ke hende mira mesora si tur hende ku tin algo ku ta kontra boy mesora bisa te te amo atrobe anto ta asina e kos ta bai no. Puntra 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 ki mi keda sin bis'é. Si oyente oyente bon dia bo ta den aire. Ah bon dia prome e programa ser aki. Si. Segun bo a komprendé ku e mesun hendenan ku a kant'é kuarenta aña pasá ta bolbe kant'é atrobe. Ta lokual si ku nan ta hasi kuarenta aña pasá e tabata toká ku un piano ku un keyboard. Pero e biaha nan ta hinka mas instrumento den dje. Ta tur esaki ta tur kos. Bon. Mi no a komprendé bon. E mesun hendenan no ta pasobra di mes tin hendenan ku no ta na mundu mas. Ku ta den pa di. Sí, Corrie Saleh. Tin diferente den nan, ma mi kasá ta na bida ainda. E tambe ta den miembro di Ars Cantandi. E tambe a graba ora ku a produsí e himno ei. Pero hende nan aki ya hopi di nan no ta ei mas i mi no sa. E stem a bira grof tambe. Ya, bon eso di mi kasá e stem ta bon ainda, sa. No, ma pero si tabata por. Con bola. Oh, claro, no. No, asina mester ta. Pero mi ke men, ami tin problema ku e forma ku nan a pensa pa hasié. Sèn, mi no ta papia hopi di sèn, pasobra ta 44 mil dòler mi ta mira skibí den korant. Sorry pa mi pasé ta kla no. Ey e punto ta bon. Haciendo una haña Ah, ta ta un regalo na e pase kosi. Ter José. Un ta ni no sèn. Ah? Un ta ni no ke men. No, al fin y al cabo ta. Ja, pero bon. Otro un punto no. E ta proyectá pe cosa y nos pare. Ta bai den comercio. Ta ta di un remarke no. Ojalá te Bájale mic, pero bo por resistí e tentashon. Pero wak e montante envolví tiene a tene kasi ku kuchi kuchi. E kos ta bèrdat. Wak ta ta nos a publik'é promé. Tin un kos ku tin por ta di prensa nan ta papia nan ta nan ta hasi nan nan ta por wak. Tin un bo por aboná riba loke nan ta yama nieuwsbrieven di Konseho Insular. Anto nan ta manda pa bo. Claro, tin bia tur dia con nan cu Eilandstraat a atende. Anto den e nieuwsbrief nan tin un loke nan ta yama paraafenbesluit. Den week 11 di tal luna of di aña nan a tuma tal decision. E ta pone den e paraafenbesluit. Ke men si por tene prensa con ei wak bo kosnan. Tambe a wak e. Pero ta papia di lekaje. Poi kuchi kuchi. Ta papia di lekaje. Lekaje. A ver si bo teori. E kota publico ta. E koi beta tur hende por aboná segun mi e nieuwsbrievennan di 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 ami nos hasi nos trabou nos ta aboné ku e añanan kaba anto bo ta saka. Ya na Bonaire ki tin hopi ku ta yama nan miembro di prensa ku ami ta puntra nan. E ke ben nan nan e koi ta un sekreto e ta pone asina e koi a sali. Abo a pone? Si ami a pone mi a lese mi ta wak. Abo ta pensa nan ta men ta sende mecha no. Ba mi sa mi sende mecha awor a keda sin bandera e koi ta transparencia mi ta hende di gobierno. Pasobra nan ta bisa ta lek la lek. Ta lekaje ku Ta no lek ken bisa ken bisa lekaje. Ta ken bisa lekaje. Kuchi kuchi. No e koi ta. Laga nek bo ke men esunnan ku ta kere puntra Konseho Insular aboná riba nieuwsbrief di Konseho Insular bo ta mira den paragrafo besluit di tal tal siman na tuma tal desishon. E ku ta bisa ño bo reklamá. Wak tin hende para tin hende para den den startblok. Bon dia. Ku ta para warda di biko nan bo nan sali bai plama. Oyente oyente bon dia bo ta den aire. Bon dia, kon ta ku boy? Boy, boy. Sí, tende ki músika ku sèn no ta mi teritorio. Koko mi homo. Pero un kos si, bo a bisa un bon ku awor chon, ku te amba sende mecha. Te te diablo, wesei, te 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 pueblo di kontra gobierno hoy. Ta kon asina? Mira rustig no. Ma pero mi ta skucha. Ta un tin sigui serio. Sí. Bon, mi tambe a opiná, mi a bisa, mi tin problema ke loke nan ke hasi ke himno. Pero por a usa esei en otro manera sí. Tambe pa kultura. Tambe pa kultura. Pasobra ta p'esei ni nan a bisa e ta destiná pa kultura la opta pa hasi p'esei. Nos den un pandemia ku a hasi hopi daño na e artistanan kultural di Boneiru ku rònt mundu. Ora purba yuda nan otro manera no wanta e himno un rato no. Pasobra e himno, mis gusta e himno, e no falta nada. Ya, si nan ke kambia tambe ta bon, basta nan keda un bachi nobo i bunita, lo mi sigui apresia pasobra ami ta un amo ku ta defende e himno, defende mi bandera i mi eskudo pasobra manera bo a bisa ta kos sagrado nan ta. Ya, i unda ku mi bai mi ta orguyoso i bisa ta boneriano mi ta. Pa komo le? Ma mi ta keda un boneriano i mi ta sigui lucha pa e pueblo di Boneiru. Politiko si mi ta bira. Danki. Ok, danki. Ya, pero pero esei ta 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 un opinion, no? Paso pa bisa por us'é otro manera pa cultura o Esei ta destiná pa esei. Sí, pero pero kiko kiko sí lo mester bai hasi kuné ku ta cultura? Pasobra kiko ku lo a bai hasi kuné lo lo a sali otro hende ku lo a haña lo a bin otro opinion bisa ey mira kuantu sèn ta usa pa Ta ta himno un ta drecha. Sí an to ora ya lo bo e koe ta kuata ta promé webo e galiña lo bo keda drai den e sirkulo e bo no ta sali fedje pasobra una bes ku e hende e idea a drenta den hende ta kada bia bo ta bin ku otro hende ku ta bin ku otro idea no. Sí. Pero ya, awe mainta nos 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 usa nos tempo pa nos papia di himno. Anto ya Feliciano trae wak holoshi caba. Un seis minuut. Sí, pero pero Quiero hora llega. No, pero No, ki mas tin bus? No, mi ta tin un remarke si, so awor riba ku e flor di beisima e ba kita un pida inga den bo boka bo duna Feli. Come. En come, en come nada bi jeli se beta po. Awor mi bisa. Un po confia, un po confia. Feli ke men e flor ei e no sa kiko ta bai hasi kuné awe mainta aki paso. Bo ta bo no amo ku ta sa ke sa come flor lo tanto no pero mi ke men Bo come un flor abo mainta ke cosa por ta ta bai baha bo na bo stoma. No, pero bo haya dune dune ehempel con digo con beta amigo. Con Ya, pero com come se come ta otro koffie come chon. No, ta pa bo ko ko dos come peche. Ta pa benta foto. Nan no pidi mi. No, La proeve, we komen daar laat in de vader de boven. No, bom, bom. Ah, ah, na, Zo mi rami ke flori. Sí. Boe mi rami ke Pero na casa tem hopi. Sí, a mi tin masha hopi Pero na cura. bo nunca toch. Ne? Masha Bo hopi. Como laga? Bo probe. Kiko? A mi tambe. Na casa tem hopi. Na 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 mi cura na casa tem bellísima, tem xoxori, tem tudo com nega. Awo boy, bom bom busca desde de son da da pa leche, da da son da rama. Zij is mi kere boso. Boy, dan mi sa ta ki for line e flor. Sí, for Ok. Ta e señora ku ta traha na Mega, señora hulandes europeo, sa bo tambe ta hulandes. Nee. Ehm, Então no de am te boy Antoine. ok. Pero te ma mira ke flor ei ta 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 un poco ne, bo ta den studio. Ta te bin kuné kina. Ah, ok, wow, bo be. Bom, di mas coisa, você invitava aqui na di mas ponto, eu também. Não, mas não, Sí, pero Claro, invitado me tá. Si, e, e, e kos ku lo mi ta kere bai papia ku ta di fuhi kubo, fuhi kubo. Si. Pero ya, nos ta drenta aki den nan kuminsa papia otro kos, e asuntu di fuhi kubo keda para. Un hende sente mecha di himno, e kos. Si, un bia nos, nos tin ku bai papia di fuhi kubo. Bo ta rabia fuhi kubo, no? Ate pa mira. Mira tin un meneer ta skibi den korant tin bia e ta papia ku hende monopolisá kultura. Anto mi ta puntra mi mas kiko ta hasi. Ya, dus mi ta sa de pidi pero algo den mi mente mi ta kere papia tokante Fui Cubo anto kon mi mes a yega na Fui Cubo tambe. Abo boso tur boluntario, chon boluntario. Ami mi ta kòrda hopi tempu pasá ora ku na algun okashon. Nos a sigui bèk boys. Sí. Bo ta pone ku pa boluntario, bo no me yega i manda puntra bo, ok, mi ta mi ta dispuesto. Ke dia bo kuminsa bo manda bisa ku bo kuminsa, mi ke kuminsa awe mes, un kos asina. Asina ei mi a. Ora ki nos ta sigui, ora ki tin mas ekipo, osea nos tin ke. Sí, anto ta. Ami ta puntra mi si wak, fui Cuba, nos a papia di otro un biaha si bo ke, pero si nos no ta tei. Sí. Realisá kon lo ta ta. Ta bon, eh? Si e programa aki, por ehempel, no ta tei. Sí. O sea, kuantu informashon bo ta nos mester gradisí Feliciano aki. Sí. Desinteresadamente pone su tempu disponibel, pone su. Yo la que no quiere que amo también está un cofre de 44 mil. Buen mes. Net, net, net. Traha mi endereso na e chopa aña kos. Net, net nada. Sí. Bueno, bo si lanta un dia proba ku a mi gana algo di fui Cuba. Mi di gana bo sa niun tentacion. Bo sa mi ta provoca nan pasie. Mi no sa ki tipo tin tempo. Mi no sa ki tipo tin tempo. No, no tin tempo. Back anto pa nos papia di fui. Mi ta un trabou mi tin ta mi ta traha pa Bonaire Communication Services. Anto mi ta bai. Un dia usted menciona cuando Sam a gana, pero na no bisa. No, ma gana, ma gana suficiente pa mi por biba tranquilo, o sea. Anto, kla. Anto, e koki ta mi hobby, mi gust'é. Sí. Ok, nos tin ta tin algun fecha ku tin invitado kaba registrá den nos agenda, no? Otro siman. Anto, Otro siman nos no tin. Wak un aña asina, mi bon. Ble? Aki un aña boso invita mi. No, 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 no tanto. Awe mi ke manda un saludo prome ku mi pa nos amigo Benny Anthony ku e persona ku nos tin un tres siman asina ki kaba ku e nos ta plania pa e pa e ta nos invitado pa nos a kombersá kuné. Ya bo sa Benny su kurpa ta masha masha bon kada bia por ta mi ta pensa ke la ku ta mehorá ora nos hasi kontakto e bisa mi ainda no hay komo ta manera mester ta. Ayer ei mes ora nos ta papia ku mi ta kere ku awe mainta ki el lo ta por ta bin aki nan, e ta bisa mi ku no, preferiblemente wanta un tiki Kisas nos por plania un dia bai serka dje ku ne programa. E ta bai bon asina Feliciano? Por, un palabra. Amo. Plania adelantaso, Jarit mester hasi. Awel, si Benny ta skucha, Benny ke ta pendiente paso Feliciano Ku Jarit, ku ken mas, ku Boy, ku Chon, nos ta na kaminda pa bin sika bo. Remo. Sí. Di kon kon bo yuna nomber nei? No, Cortico tin un dos minuut ainda. Ah, tin un motivo sí, no, tin su motivo, no? Ta, sí, tin motivo por portugues, no? Jadir, Jarit, Sharit, SH, no? J, no? J, tur ta ku J. Sí. Sí, ta bon. Sí. J, no sh, J. Sí. Ta portugues? J ta portugues. Sí, dus keda pendiente boy pa e invitado, invitacion pa e proximo bia pa nos papia di Fui Cubo. Pero ora cu mi manda invitacion cu ora reacciona pa mi sa cu bo, bo ta di acuerdo si of no. Mi sa, mi sa, mi ta cuenta informacion pero lo mi trata. Anto. Reacciona si. Sí. Pero ori da, da, no, nos, nos a yega na e parti ku nos tin despedí di otro. Papi mainta oyente masha masha danki. Chon danki, boy danki pa a keda sin hasi loke lo bo mester hasi awe mainta ku boso ba ba skohe tòg pa bin sika nos. Oyente, e otro siman ku Dios ke. Esaki tabata Bebe Tradicional.